Pamiarsa, Satgas Penanganan COVID-19 Buleleng mawali nguningayang kasus konfirmasi anyar kantos tanggal 30 Januari antuk 52 diri. Wilangan inucap kasarengin antuk kawentenan pasien kenak kantos 23 diri. Satgas Penanganan COVID-19 Buleleng mawali nguningayang indik panglimbakan kasus COVID-19 ring Kabupaten Buleleng kantos tanggal 30 Januari warsa 2021. Data nyihnayang pawewehan kasus terkonfirmasi anyar wenten 52 diri sane akehan rauh saking Kecamatan Sukasada miwah Kabupaten Buleleng. Panincapan kasus positif sane anyar puniki ngawinang kasus konfirmasi antuk kumulatif ring Buleleng ngantos langkungan 1.000 diri. Wenten langkungan 1.000 diri sampun kenak miwah 79 sane padem. Raris sane tiosan antuk 112 diri kantun ngamargiang perawatan ring rumah sakit. Humas Satgas Penanganan COVID-19 Buleleng Ketut Sueca nlatarang, kawentenan kasus sane nglimbak ring Kecamatan Sukasada rauh sangkaning klaster LPD ring Desa Pegadungan, Sukasada. Ring kasus puniki kakeniang dasan diri ring desa inucap sane kajantenang terkonfirmasi positif. Konfirmasi sebanyak 52 orang, yaitu satu Kecamatan Buleleng 17 orang, dua Kecamatan Banjar satu orang, tiga Kecamatan Sukasada 17 orang, empat Kecamatan Seririt dua orang, lima Kecamatan Busung Biu lima orang, enam Kecamatan Gerogak tujuh orang, tujuh Kecamatan Kebun Tambahan tiga orang. Selanjutnya, kedua, sembuh sebanyak 23 orang, ya. Kasus konfirmasi dalam perawatan sebanyak 200. Nampenin indik puniki, Satgas Kabupaten taler sampun medalang surat Bupati Buleleng indik panureksan COVID-19 miwah pengendalian parikrama ring Desa Pegadungan, Kecamatan Sukasada ngawit tanggal 30 Januari warsa 2021. Komang Yuda, Bali TV.